Helo bawb! Wel, mae Dewin a Doti yn cael llawer o hwyl bore yma. Maen nhw wedi dod i sesiwn ti a fi gyda'i ffrindiau. Dyma nhw! O, am hwyl! Mae pawb yn mwynhau. Edrycha, mae'r plant bach yn cael hwyl yn dysgu a chwarae. Beth am ddysgu geiriau newydd gyda nhw? Darllen. O, dyna gyfforddus. Llyfr lliwgar llawn lluniau. Creu. Be wyt ti'n creu? Chwarae. Mae gen ti het newydd. Adeiladu. O, wyt ti'n adeiladu castell? Bwyta. O, hyfryd. Llysiau a ffrwythau iach. Mmm, blasus iawn. Mae Dotty wedi cael llawer o hwyl hefyd. O, dyna fore hyfryd gyda ffrindiau ti a fi. Hwyl am y tro!